Welcome to Hornbill TV. Moi ase Muamla, ete sabo Roundup News. July 13 te 19 construction labourers khan Arunachal laga Kurung Kumey district te pra missing hua khan laga opor te khota kuria homoi BJP laga MP Tapir Gao pra July 23 te koa tu police personnel aro State Disaster Management laga team khan pra satjun labourers khan tu successfully bisaribole parishe koi kena janai dishe. BJP laga MP pra koa tu search operation tu ita bi jari rakhi ase. मिले थे कि 19 लेबरर्स, BRO के लेबरर्स गायब हुए हैं, मिसिंग। लेकिन आज लेटेस्ट ये है कि हमारा पुलिस पर्सनल अरुणाचल प्रदेश का और अरुणाचल गवर्नमेंट की ओर से disaster management team भी वहाँ पहुँचे हैं और हेलीकॉप्टर से भी रेस्क्यू हो रहा है। तो उसमें seven labourers has been rescued and their conditions are worse. खाना पीना नहीं है इसका वजह से। और लेटेस्ट जो मिल रहा है कि नाला में, नदी में दो डेड बॉडी भी मिले हैं। And disaster management and Arunachal police personnels and air force के तरफ से helicopter service use करके, अपना स्टेट गवर्नमेंट का जो हेलीकॉप्टर है उससे यूज़ करके स्टेट गवर्नमेंट लगातार इसमें रेस्क्यू ऑपरेशन में लगा हुआ है। और बाकी जितना लेबरर्स है उसको भी शायद मिल जाएंगे। अभी सर्च ऑपरेशन लगा। World Food Program laga Director Abdul Rahim Siddiqui pra Sri Lanka laga economic crisis opor te July 23 din te khota kurishe. Tai pra koa tu dunia laga history te Sri Lanka tu sobse bia economic crisis te jai ase. Aru koishe ki June mohina hisab te inflation tu 80% opor te ase, kuntu tu aru uthibo nishina ase. Etu logo aro jani paishe ki population laga one fourth pra food based shopping mechanism adopt kuri ase. WFP laga director pra koa tu World Food Program pra Sri Lanka laga 3.4 million manu nishina ke support kuribole ase. Aru tate pra 1.4 million manu nishina tu unconditional assistance te pra modot kuribole target ase. Probably aware that Sri Lanka is facing its worst economic crisis in the recent history. The food inflation rate is more than 80% as at June, and the trend is likely to be on the rise in the coming months. Having said that, in view of the current food security situation, at the request of the government, the World Food Programme and the Food and Agricultural Organization of the United Nations have recently conducted a crop and food security assessment mission, or we also call it CFSAM. This was jointly commissioned by WFP and FAO, and according to the initial findings, about 6.3 million people are food insecure. Now, let me just tell you in simple words what food security means. It is about all people having access to nutritious diet at all times. So, according to this study, about one fourth of the population, or around 5.3 million people, are adopting what we call food-based coping mechanism. That means either they're reducing the size of their meals or skipping meals, or they're giving preference to the younger member of their families. So according to our understanding, at least 6.3 million people would need humanitarian assistance. All Private Schools Association Longleng District laga first inter-school sports meet cum singing competition kuntu June 21st te shuru kurishe, etu aji khotom kurishe. Deputy Commissioner Dharam Raj ke special guest mati kena. DC pra sobse age din te tai laga speech te students khan ke koishe tai khan patient aro perseverance thakishe koile Longleng District, Nagaland State aro India ke bi ekdin represent kuribo. Sports to khali competition ekla nohoi kena mili kena thaka bi ase koishe. It's not just about competing with each other. Sports is also about building camaraderie, building fraternity, building brotherhood among ourselves. Because everything starts at this stage, from the school level. Etu homoi APSALT laga President Xavier P Henai pra koise ki Longleng aru Tamlu te private schools bana pra Phom laga jaga te progress aru education te bhal quality bishi anishe. Meet te football, volleyball aru singing competition thakishe. Ami khan next news janai dibo. 15th presidential election te Droupadi Murmu jitia laga opor BJP khan khushi mana thaka toh ita bi jai ase. State laga alag alag jaga pra tribal chiefs khan Thambak Sanglen kuntu Khishampat te ase, tate pra celebrate kuri ase. BJP party president A Sharda Devi pra mithai aro present khan tribal chiefs khan ke bi dishe. Devi koishe etu homoi toh country sob te proud hobole lage aro BJP toh alag party nishina nohoi. Etu nimite mahila ekta scheduled tribe pra president hobole pari ase. Droupadi Murmu kinika tai laga political career te dukh hui kena utishe. Etu koi kena party pra dukhia section khan ke poila sawole bhabna thakia koishe. Devi pra Hornbill TV ke koishe party toh alag alag jaga pra support pra pa laga chiti pai ase. हमारे honourable prime minister Shri Narendra Modi ji को धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आपने जो एनडीए के तरफ से जो द्रौपदी मुर्मू जी को राष्ट्रपति का कैंडिडेट का नाम पे दिया है और साथ-साथ उसको जिता के जो राष्ट्रपति बनाया है, तो एक एसटी महिला जो वुमेन एम्पावरमेंट को भी हम मान सकते हैं और जो सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, इसी मंत्र को लेके एसटी को और वुमेन को इतना अच्छा मौका दिया है और भारत के इतने हाईएस्ट पोस्ट जो है उसको एक महिला को, एक एसटी को दिया है। इसके लिए मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ। Through the Scheduled Tribe and Scheduled Caste and also the minority community in India. Not only in sports, not only in political field, but in sports and other areas also, they have given a little more than what the tribals deserve. There are many tribal from Northeast also who are qualified to be President of India. It's a blessing really from God, not only from the support of the people. Otherwise, BJP leadership have given the right decision and the right choice to nominate or to elect. Saturday din emotional farewell speech te President Ram Nath Kovind pra Prime Minister Narendra Modi ke dhanyawad dishe aru Mahatma Gandhi ke invoke kurishe. President Ram Nath Kovind pra Parliament te address kurishe. Ek din piche te PM laga ghor pra tai ke farewell dinner te felicitate kuria piche te. Kovind pra koa toh differences aru disputes khan ola homoi resolve kuribole rasta bishi ase, ketia India ke dangor family nishina sai aru koishe ki peace aru non-violence toh Mahatma Gandhi laga tools thakishe, harmony toh rakhibo nimite. Etu nishina Gandhi laga rasta toh sob manu adopt kuribo lage. Outgoing president pra political parties khan ke bi national laga interest nimite partisan politics pra uthibole laga koishe aru manu laga welfare te ki important ase etu bi faisla kuribole lage koi kena janaishe. सर्वशक्तिमान ईश्वर की कृपा से जिस दायित्व को निभाने का अवसर मुझे प्राप्त हुआ, उसका निर्वहन आप सभी के सहयोग के बिना संभव नहीं था। इसके लिए मैं आप सबका भी आभार व्यक्त करता हूं। अपने कार्यकाल के दौरान मैंने अपनी पूरी क्षमता से अपने कर्तव्यों का निर्वहन करने का प्रयास किया है। आप सबने मेरे प्रति जिस अटूट विश्वास का परिचय दिया, उसके बल पर मैं अपने कर्तव्यों को भलीभांति निभा सका। मेरे सभी पूर्ववर्ती राष्ट्रपति मेरे लिए प्रेरणा का स्रोत रहे हैं। माननीय सदस्यगण, राष्ट्रपति और सांसदगण उसी विकास पथ के सहयात्री हैं जो हमारे देश को प्रगति की उच्चतर उपलब्धियों की ओर ले जा रहा है। इस पथ को प्रशस्त करने वाली महान विभूतियों ने हमारे संविधान की रचना करके हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्था की नींव रखी। यद्यपि संविधान सभा के सदस्यों को ही हमारे संविधान की रचना का श्रेय जाता है, लेकिन वह ऐतिहासिक कार्य उन्होंने भारत के लोगों के प्रतिनिधि के रूप में किया। Kovind pra koise ki tai toh tai nijor ke dangor family laga hissa nishina mane, kute parliament laga members khan bi included ase. Tai aro koise ki family te nishina ketiaba toh differences bi thakibo pare, hoile bi desh laga dangor interest nimite tai khan mili kena kam kuribo lage. Vice President Venkaiah Naidu, Prime Minister Narendra Modi aro Lok Sabha laga Speaker Om Birla khan bi outgoing President ke farewell dibole ceremony te shamil kurishe, kute President laga term toh Sunday din te khotom hoi jabo. Bharatpur laga Sub Divisional Magistrate Sanjay Goyal pra July 23 te khobor kuria toh Sadhu Vijay Das kun July 21 te tai nijor ke ju lagaishe, etu jakali rati murishe koi kena janaishe. Sadhu Vijay Das pra enika tai nijor ke jola toh stone mining opor te protest kuria laga ase. Das ke Rajasthan pra Delhi te bhal treatment karne lui ja toh jakali murishe koi kena hi jani paishe. खनन के संबंध में एक आंदोलन चल रहा था हमारे भरतपुर जिले के डीग तहसील में, जिसके संबंध में इनके द्वारा आत्मदाह किया गया था, जिसमें पहले ये आरबीएम अस्पताल भरतपुर में एडमिट रहे, उसके पश्चात इनको एसएमएस हॉस्पिटल जयपुर रेफर किया गया और उसके पश्चात बेहतर इलाज के लिए हम सफदरजंग हॉस्पिटल दिल्ली लाए थे इनको। परसों से यहाँ पे एडमिट थे और आज रात को 2:30 बजे लगभग इनका देवलोक गमन हो गया है। अभी हम पोस्टमार्टम की कार्रवाई करवाकर और बरसाना इनके जहाँ पर इनका धाम है वहाँ पर ले जाएंगे। Union Minister of Sports and Youth Affairs Anurag Thakur pra Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal ke hit back kurishe. Kute tai pra Deputy Chief Minister Manish Sisodia ke allegations kuria tu misa ase kuishe. Thakur pra kuishe ki Kejriwal pra Delhi te manu khan laga poisa chor kuri luishe aru liquor mafia khan ke di dishe. Thakur pra aro kuishe ki Kejriwal nishina corrupted manu tu power te thakibole eku right nai. Delhi के लोगों का पैसा लूट लिया, शराब माफिया को मालामाल कर दिया। गरीब आपदा के समय दिल्ली छोड़कर जा रहा था और आपकी सरकार उस समय भी शराब माफिया को धन धन कराने की बात कर रही थी। और इन गंभीर भ्रष्टाचार के आरोपों पर जहां एक ओर एलजी साहब ने सीबीआई की जांच के लिए ministry of home affairs को लिखा है, आप उस पर बिल्कुल चुप रहे, मूक दर्शक बनकर रहे और इधर उधर की बात करते रहे। ये साफ दिखता है कि आपके नाक तले आपके लोगों ने मिलकर घोटाला किया है। सत्येंद्र जैन पर भी आपने कहा, अभी तक उनको 2 महीने में बेल नहीं मिली। भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप भी लगे और जेल भी गए और जेल जाते ही उनकी याददाश्त चली गई। क्या सिसोदिया जी की याददाश्त भी जाने वाली है? आप राजनीति में आने से पहले बड़ी बड़ी बातें, भ्रष्टाचार से भारत को मुक्त कराने की बात करते थे। Dimapur Urban Development Agency aru Dimapur Municipal Council pra Swanidhi Mahotsav kuntu toh Atmanirbhar Street Vendors laga celebration ase, etu supermarket Dimapur te manishe. Program te kotha kuria homoi special guest MLA Moatoshi Longkumer pra koa toh etu laga scheme toh India te first ase, kuntu pra vendors bishi jon ke financially modot kurishe. Longkumer pra janta khan ke etu scheme toh right protocols pra apply kuribi koi kena janaishe, kile mane scheme toh sob manu nimite beneficial ase. Etu scheme tu one of the most popular scheme in India. This scheme was introduced by the Honorable Prime Minister, Shri Modi ji. Pandemic time te street vendors khan kiman dukh pai kena business bon kuri kena thakia, etu khan ke modot kuribole, financially modot kuribole etu scheme tu launch kurishe. Etu scheme te Amakhan jane, vendors, kishim kishim vendors. Yate likha ase, street pavement ki, even to the extent of cobbler, shoe bona, juta bona, chuli katia, kishim kishim scheme ase yate. Etu para yate Dimapur thaka vendors khan sob apply kuri kena amakhan takhan laga ki guidelines ase etu follow kuribo parile, I believe this is the perfect scheme for Dimapur. This is the first of its kind scheme in India where financial assistance is provided to the street vendors at an affordable interest rate. Interest rate bi bishi komti ase aro takhan koa nishina guidelines te amakhan follow kurile, amakhan tate bi, I believe there is a deduction also, reduction in the interest also. Dimapur aji amakhan Dimapur city tu bi out of the 75 cities, poila bi koise, selected in India to celebrate this festival. This festival is to celebrate the 75 years of Indian independence together with the nano entrepreneurs. Nano entrepreneurs means the street vendors, small businessmen and women. Itu para moi apuna ke boli mon thaka tu, itu scheme tu amakhan Dimapurian karone bi, Dimapur karone bi, one of the best suited scheme. Through these schemes, the guideline hisab de, amakhan Naga khan bishi learn kuribole ase. Duita beneficiaries pra kenika etu SVANidhi scheme pra tai khan ke madad kurishe etu opor te share kurishe. PM Street Vendors Atmanirbhar Nidhi scheme tu Ministry of Housing and Urban Affairs pra June 1 te launch kurishe. Kuntu pra COVID-19 laga lockdown homoi street vendors khan bia pra affect hoishe, tai khan ke sosta working capital loan dibo. Dot kuri kena ahi ase, ami olop koi dibo. Ami khan tu 2005 te he suru hoise. Etu bi urban development pra ahi kena ami khan laga Siringma Self Help Group tu form kuri dise. Enika kuri kena ami khan bi iman khushi pai kena mon mili kena choto moto kam hoile bi mon mili kena kam kuri thaka tu urban development pra ami khan ke modot 2007 te ami khan ke modot kurise. Aro etu bi nohoi, aro 2013 te bi tai khan ami khan ke modot kuri dise. Aro bi mushroom banai bole bi ami khan ke training bi dise, aro material khan bi dise. Etu khan bi loi kena ami khan iman interest pra banai kena bikri bi kurise, kha bi khaise. Enika kuri kena thaka tu aro ami khan bi aro etia tu handloom laga, traditional laga, ami khan la jati laga banaibo koi kena ami khan tu etu banaise. Banai kena thaka tu tai khan urban development Dimapur te thaka khan pra ahi kena ami khan laga saman bi sai thake. Aro Kohima pra bi dangor manu loi kena ahi kena ami khan laga, ami khan logote visit kuri thake. Enika program, bhal program kuri kena thaka time te bi moi khan ke jai kena sell kuri bole, show kuri bole bi chance di thake. Ami khan enika kuri kena iman bhal pra kam kuri kena thaka tu 2017 te tai khan ami khan ke 7% pra 5 lakhs handloom laga loan dise. Etu Nagaland State Cooperative Bank pra he lobi koi kena tai khan tate pra ami khan ke koi dise. Ami khan tate pra 5 lakhs loi kena ami khan tu poila tu hat pra banai thake. Hoile bi etu 5 lakhs loa tu moi khan tu machine loise, banai bole Mizo manu ekjon bisari loise, ami khan banai kena thakise. Etu bi ami khan laga church manu hoile bi alak alak khan hoile bi ami khan logo order kuri kena ami khan tu banai kena lockdown 2020 hoile bi enaka lockdown hoile bi manu pra order kuri kena banai kena ami khan aste aste pra thirai thirai kena 2021 last year pale ami khan thira khotom kuri loise. Itu sob bi apuni khan laga morom aro modot karne ami khan tu enika kuribo pari ase. Ami khan laga mota khan bi ami khan ke bishi khushi pai. Poila tu mota khan pra he kamai kena ghor tu chule. Hoile bi ajikali tu maiki khan pra he kamai kena ghor chuli ase koi kena ami khan ke bishi khushi pai kena support kuri thake. Aro moi khan tu PM Swanidhi scheme pa karne bishi labh pra jai ase. Kile koile moi khan etu nijor puisa, ketia bi ami khan puisa lobo koile bahar te interest pa loi thake. Hoile etu bar moi khan la ekta last rasta bhal khuli dia karne moi khan ekta etu loan pai kene nijor la dukan kina lui jabo aro moi khan la age te kina future jabo, etu ekta bishi rasta khuli dia karne moi bishi khushi pai ase. Aro moi bi etu loan tu lui kena moi la dukan tu puila tu moi pala pathor pra hi kuri thakishe. Utu digital pala kinibole eman mon hoile bi napari thakishe. Hoile moi this time etu loan tu uthai kena moi digital pala lui kena moi la dukan tu bishi bhal pra cholabole pari ase. Etu loan pa tu moi bishi labh ekta paishe. Aro etu hoi kena moi loan tu la piche moi la life insurance bi etu te add kurina ase, pai ase. Aro moi etu piche te moi digital payment etu kuri ase, moi la dukan te moi digital payment bi cholai ase. To moi etu rasta bishi bhal paishe, aro moi asol to moi street vendor sob ke bi mohan seva ase, to mohan seva khan bi street vendors khan lote mili na kam kura karne tahan ke bi etu la awareness di kena sob manu loan bi uthai ase, aro bishi manu suku khuli kena age te jabole ase, etu bhabna kore tahan bi bishi takot pai ase. Aro ekta hoishe koile moi mohan la seva tu ki ase koina janai dibole mon ase aji to. Mohan seva ase koile toh Self Employed Women Association ase, Dimapur te mohan 1000 upor member ase, aro majority te street vendors khan ase. Mohan ekelogte mili na kam kure, aro ami khan department khan aji Dimapur te kiman aji department khan aise, tahan pa mohan ke bishi modot kurina ase. Age te mohan la rasta bishi bhal hobo koina bhabna kuri ase, aro ama khan, mohan seva tu hoile ama khan ase, aro ama khan tu bishi bhag tu vendors khan ase. Aro etu khan pra age te eku najani thaka, itya toh bishi dimag pai kena kotha kuribole bi pari ase ekjon la osor, aro nijor la rasta pa karne ami khan sob ke khushi pai kena ekta dhanyabad di ase. Thank you. Enforcement Directorate pra National Herald propagandists khan laga opor jari rakhi thaka toh, aro bi ED khan pra Congress laga interim president Sonia Gandhi ke fresh summon issue kurishe Delhi te. Summon toh July 25 te hubo thaka, itya toh July 26 hubo. 54 hours, 5 days, without any problem. He cooperated with the agencies. Madam also, even though she is not well, she cooperated with the agency. She went there yesterday. Whatever the time they want to have a questioning to her, she allowed them to have questioning. What else they are asking? But now the entire country know, the Congress party know, these are all the fabricated cases. No merit in these cases. This is clearly a political vendetta by the BJP government. This is our party's duty to expose this political vendetta to the people of the country. That is what we are doing. Why they are worrying about these things? Sir, any date has been given by the ED? No, actually, I think earlier they have given Monday. Now they are telling they are not in a convenient position to having questioning on Monday. They are asking another date. I don't know the exact details. This is what I understood. July 25 te Manipur Legislative Assembly session shuru kuri thaka homoi te All Tribal Students Union Manipur pra state sorkar ke Manipur Hill Areas Autonomous District Council Bill 2021 ke table kuri kena pass kuri dibi kuishe. Tangkhul Katamnao Saklong laga President Shimri Raising pra press conference te kuishe Hill Areas Committee laga supervision under te hill te thaka manu khan dukh paise aro bill ke assembly te pass hobole larai kuri ase. Indian Constitution laga Article 371C toh Manipur karne banai kena thaka koi kena state sorkar pra Constitution laga opor jai kena kam kuri ase koile etu sorkar legal ase na nai etu sawal kuribole lage kuishe. Students body aro tai khan laga federating units khan Indian Constitution pra ki right di kena ase etu nimite fight kuri thakibo kuishe. We are gathered here on the matter of the Hill Areas Committee recommended ADC Bill 2021. So in this regard, the respective federating units of ATSUM have a representation to be submitted to our respective MLAs of the hills. for which I would like to start by reading out one of these representations. This is to Shri Khashim Vashum, Honorable Minister, Animal Husbandry and Veterinary and Transport, Government of Manipur. Subject: the HAC recommended the Manipur Hill Areas Autonomous District Council Bill 2021 regarding. Honorable Sir, the Tangkhul Katamnao Saklong, TKS, submits this representation to apprise you of the wish and desire of the denizens of Ukhrul District to witness the tabling of the Hill Area Committee recommended the Manipur Hill Areas Autonomous District Council Bill 2021 in the ensuing second session of the 12th Manipur Legislative Assembly and passing of the same into an act. Round up news, sarai ke Hornbill TV.